arkadaşlar. Bu sefer Beren de korktu galiba. Arkadaşlar Figensu'ya tekrardan Part 2 olarak bir parkur hazırladım. Ama bu parkur biraz daha zor Figensu. Evet. Ay Beren söyledi ya. Arkadaşlar. Sen de mi biliyorsun? Sen nereden biliyorsun? Figensu da biliyormuş. Ya arkadaşlar ben söyleyecektim Figensu'ya ve Beren'e ama onlar benden önce görmüşler. Size de göstereyim. Figensu eğer bu parkuru 20 turda düşmeden kazanırsa 30 mu olsun bu sefer? Tamam bu sefer 30 oldu arkadaşlar. 30 tur düşmeden finale ulaşırsa Figensu'ya şöyle korna. Evet böyle arkadaşlar ters tutmuşum. Şöyle bir korna kazanacak bisikletini takmak için değil mi? Evet çok heyecanlı. Evet çok heyecanlı arkadaşlar. Beren de yattı. Figensu yapma kardeşin öyle. Evet arkadaşlar Figensu çok heyecanlı yerinde duramıyor. Hemen oyuna başlıyoruz. 30 tur yere düşmeden kazanırsa Figensu bu kornasını kazanacak. Ve bu kornasını bisikletine takacak arkadaşlar. Ben de şuraya köşeme geçeyim. Figensu bakalım bu parkuru tamamlayabilecek mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Figensu'yu çok sevdiği parkur oyununun part 2'si geldi. Haydi bakalım. 3, 2, 1... Başla Figensu. Bakalım geliyor arkadaşlar geliyor. Geldi ve kazandı Figensu. Basmadım. Ben de gözden kaçırmışım anneciğim. Hadi bakalım hadi. Tekrardan birinciyi alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hadi başladı. Oo Figensu bu parkuru zor yaptım arkadaşlar bilerek. Figensu bakalım kazanabilecek mi o gördüğünüz kornayı? Haydi. İkinci geliyor. 2. Evet. Bastın ama yere Figensu. Olmadı. Hadi bir daha 2. Hadi bir daha. Evet. Ay gene basmadın ama şuna. Anneciğim sen olmuyor. Bu parkuru kazanamayacaksın. Tamam hadi bir daha 2. Hadi. Figensu. Figensu gene düştü arkadaşlar. Ama Figensu hep böyle bir daha olmaz. Tamam bu sefer saydım artık. İkinci bitti. Üçüncüye geçiyoruz arkadaşlar. Figensu devam ediyor. Bakalım 30 turu tamamlayabilecek mi? Hadi başlıyoruz. Üçüncü tur devam ediyor. Evet. Üçüncü turda geldi. Dördüncü turdan devam ediyoruz. Figensu 30 turu tamamlarsa gördüğünüz kornayı kazanacak. Evet. Dördüncü turda geldi. Yavaş mı yapacaksın? Ayakların mı yoruldu? Tamam. Hadi bakalım. Evet. Beşinci de geldi. Biraz hızlan ama. Hadi bakalım ne kadar hızlanacaksın? Biraz hızlan bakalım. Hadi. Allah. Figensu gene şu yastığı atladın anneciğim. Şu ortadakini atladın. Evet. Kaçıncı geliyor? Hayır. Beşinci geliyor. Beşincideyiz hadi. Hadi. Evet. Beşinci de geldi Figensu. Evet Figensu mutlu oluyor. Bakalım tamamlayabilecek mi? 6'dayız sıra. Haydi bakalım 6 geliyor mu? 6 geliyor. Figensu farklı taktikler deniyor. 6'da geldi. Hadi sıra 7'de hadi. 7'de. Figensu 30 tura çok var. 30 tur olmasın bence. 30 mu? Tamam 7'de geldi. 8'de sıra arkadaşlar. Hadi devam et haydi. Evet 7'de geldi. 8'e geçiyoruz. Haydi bakalım çocuklar. 8. tur geliyor mu acaba? Evet. Haydi bakalım kaçtayız? 9'dayız. 10 mu 9 mu? 9 olsun. Tamam 10 olsun hadi. 10 geliyor mu? 10 da geldi arkadaşlar. Sıra 11'de. Hadi bakalım hadi. Çok az kaldı anneciğim. Yarısı bitmek üzere. Hadi bakalım. 10. Evet 11'de geldi. Sıra 12'de arkadaşlar. Beren de bende sıra diyor ya. Hadi Figensu hadi.
Aa, yorulduysan bırakalım madem. Korneyi kazanamazsın. Hadi 11. 11. Evet 11 de geldi. Sıra 12'de. Ne yapıyorsun sen? Evet Beren. Evet gördüm anneciğim. Oo kaç? 13 mü oldu? Hayır, 14. Hayır 14 olmadı arkadaşlar, çok karıştırdık bu sefer ya. 13 oldu diyelim, 14'ten devam edelim Figensu. 14 haydi bakalım. 14 geliyor mu? Geldi arkadaşlar. Hadi 15 15 15 yolun yarısındayız, yolun yarısındayız haydi. 15 geliyor mu acaba? 15. Figensu çok yoruldu. 15 de geldi. 16 da. Çok az kaldı. 30 tur arkadaşlar. 16'dayız. 16'da. Haydi haydi haydi. Şimdi 17. Evet 17'deyiz. Hadi bakalım. 17 geliyor mu? Geliyor mu? 17 de geldi. Vallahi bravo sana Figensu. İlk turlar biraz zorlandın ama şimdi alıştın artık. 18'de sıra. Bakalım 18 geliyor mu? 18 de geldi. Aferin be. 19, 30. Hayır 19'da kafamı karıştırma, hadi başla. 19'dan başlıyoruz hadi. Yoruldun değil mi çok? 19'dan devam ediyoruz. 19 geliyor mu? Yerlere basarak geçtin ama. Ben çok yoruldum. Tamam hadi 20'den devam ediyoruz. Hadi 30 turu tamamlayacağız. Ne yapıyorsun sen? Sen ne sallıyorsun Beren ya? Hadi 20'deyiz. Hadi az kaldı. Evet 20 de geldi arkadaşlar. Beren ne gösteriyorsun sen? Perdeni neyle oynuyorsun anneciğim ya? Tamam yavaş, çok yoruldu Figensu arkadaşlar. 21 geliyor. Ay o kadar da yavaş olmaz. Figensu tamam 21 de geldi. 22'de sıra. Haydi bakalım haydi. Haydi çocuklar haydi. 22'de geliyor. Ama Figensu çok cıvıttın ya. Anneciğim ya çok böyle şey oldun, yavaşladın. 23 geliyor haydi. 23 geldi arkadaşlar. Ay Beren üstüne çıktı. Figensu 24'te sıra, hadi çok az kaldı. Hadi Beren sen de devam et. Ablan gibi yap hadi bakalım. 23 mü 24 mü? 24'ten devam ediyoruz. Evet Figensu biraz cıvıttı arkadaşlar. Evet düzelt Beren. Haydi 25. Aa Beren bozdu. Tamam sen kalan yastıklarla devam et. Hadi bakalım. 25 geliyor. 25. Geliyor mu? Ve geldi arkadaşlar. 26'da sıra. Buradan başlıyorum. Hadi Beren yastıkları götür. Haydi bitir şu oyunu. Allah. Beren bozdu arkadaşlar Beren Figensu'nun oyununu. 27'de sıra. Haydi. Aa Figensu da artık çok yoruldu. 28'de. Ne yapacaksın? Hadi çabuk bitir çabuk. Hayır çocuklar. Evet arkadaşlar bir kavganın sonunda gene tekrardan devam ediyoruz. 28'de sıra. Haydi Figensu. Figensu da çok yoruldu artık. Evet. Hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Figensu gerçekten çok yoruldu. Bu kadar yavaş mı gideceksin ama o zaman tamamlanmaz ki 30 tur. Tamam gel hadi vazgeçelim gel. Gel çok yorulduğuna göre. Ay Allah Figensu. Hadi bir tur kaldı anneciğim, vazgeçmek yok. Beren sen ne yapıyorsun orada Beren? Hadi 30 tur. 30 tur da geldi be Figensu. Çok yoruldum çok emek. Bir daha mı? Hayır oyunumuz bitti. Hadi tamam. Tamam arkadaşlar. 30 turu çok zor tamamladınız. Beren bazen seni ağlattı, bazen sen çok yoruldun. Beren sen ne yaptın? Ama gene tamamlamayı başardı arkadaşlar 30 turu ve bu gördüğünüz çok güzel kornayı kazandı Figensu. Bunu bisikletine taksın baban, tamam mı? Evet arkadaşlar oyunumuz bittiğine göre, kornayı kazandığına göre arkadaşlarımıza ne diyordu? Abone